চলছে নানা পদের রান্না। শেফদের পছন্দ সিস্টার মশলা, যা মডার্ন টেকনোলজি এবং স্বাস্থ্যসম্মত। টেস্টিও। সিস্টারের রান্না, প্রতি পদে স্বাদের বাহার। সিস্টার, নিশ্চিন্তের প্রতীক। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya. Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and condition. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। My father used to worry about my education and my future, but I found the right path at Techno College of Engineering. Here, we explore the cutting edge of knowledge of physics, chemistry, computer science engineering, electrical engineering, civil engineering, mechanical engineering, electronics communication engineering, 3D design and artificial intelligence. We are mentored by world-class faculty members and empowered through the TECA Tools initiative, which connects us directly with industry. Techno College of Engineering. Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksa jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsalo amchaini bukri o kuphungsa khe mankha khoroksa borokni mang kwthwi, bini mung Uttom Chaudhary, bini tongthai Sabrum Manikar amchai, patimung Kumarghat Pandit Deen Dayal Sarani amchaini koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thai thangwi sogwikha police. Tangsalo MLA Cup Knockout Football Tournament ni final match thwngjakha Katasora SB School ni playground o. Paithago champion wngnai rokni yago yapharjakha 50,000 cash rang tei trophy. Bisramganj ni RDO office o khorokjakmani tei malkhung swbai sukrub khlaijakmani patimung patikha. Patimungo sago dukhu mankha khoroksa TSR jawan. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Bisramganj sakham nogo. Tangso Dharmanagar CITU Division Committee ni luaji sakma bai chengphrangni jwngjal tei smart meter rosanani sanmungo Dharmanagar TCTA office bwskango jolimungni misil tei kharmani phunuknaikha Electricity Consumers and Employee Welfare Association. Nogo borok kwrwisani sep naharwi nogo habwi kainwi gas cylinder, inverter, ri chum tei kubun manwirokno khogwi tlangkha sikolni bodol. Patimung Lephunga thana bai khobjak Lephunga amchai koktwma. Village Committee chongbari no twi joto returning officer rokni kaisa kok saphana khaijakha. A kok saphana ni bisingtwi chongbari ni guidelines rokno twi khairijak workshop. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo amchaini pukri o kuphungsa khe mankha khoroksa borokni mang kwtwi, bini mung Uttom Chaudhary, bini tongthai Sabro Manikar amchai, patimung Kumarghat Bandi 3 Del Sarani amchaini koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Uttom Chaudhary mungwi khoroksa sakra phungo samungni bagwi nokni ongkhormani. Sarik wngmani yagulo phano nogo kiphilya wngmani bai nokni bororok bono naitugmani chenglaimani. Phiya bo horsa nogo sogwiliya hwnwi paithago Tangsalo amchaini kaisa pukri o kuphungsa khe mankha o sakrani mang kwthwi. ও অবিনাশ পাল তাইনের লগে আমরা কামো গেছিল, তারার ওই ধান কাটা। গিয়ার পরে আমরা সারাদিন খুঁজাখুঁজি করছি, সারা রাত্র খুঁজাখুঁজি করছি, বাবু আর বাড়িতে আইছে না। তো এখন কি অবস্থায় পাইছো তোমার বাবুরে? মৃত অবস্থায়। পুকুরের জলে? কোন এলাকাতে আপনাদের বাড়ি? পণ্ডিত দীনদয়াল সরণি। আচ্ছা, বাবু মানে কবে বাড়িতে বাইরেছে? কালকে সারাদিনও তো তারা ধান কাটছইন কইছইন। এখন সন্ধ্যা থেকে বাবু বাড়িতে আইন না পরে আমরা খুঁজাখুঁজি করছি। ওটা সকালবেলা বাড়ি থেকে বাইরে গেছিলাম। কার সঙ্গে গেছে কাজে? অবিনাশ পাল, ওই আমরা লাগা বাড়ি। আচ্ছা, ওনার ক্ষেতের জমিনে কাজ করতে গেছে, সেখান থেকে আর বাড়ি ফিরেনি। এখন পুকুরের জলে তোমরা দেখতে পাইছো মৃত অবস্থা নাকি? কটার সময় তোমরা খবর পাইছো তোমার বাবু যে এখানে মৃত অবস্থায়? একটু আগে, 4টার সময়। আচ্ছা, আচ্ছা। তাই না, মানে পরিবারে এমনি কারা কারা আছে? ফ্যামিলি দুইটা। আচ্ছা, তাই মানে দ্বিতীয় সংসার নেই এখানে? এটা দ্বিতীয় সংসার। তাহলে মেইন বাড়ি কোন জায়গা? সাবরুম। সাবরুম। আর এখানে কার বাড়িতে থাকতো? এখানে পরের সংসার করছে। মানে এখানে বর্তমানে কারা কারা আছে তাই না? আমরা ভাই বোন তিনজন, মা আর বাবা। আচ্ছা, এমনি পরিবারে কোনো ঝামেলা আছে? না। কি নাম আপনার? পিয়ালি শুক্লবৈদ্য। ও, তাইনের মেয়ে আপনি? Phungo samungni ongkhormani yagulo bahai khe pukri o kuphungsa khe mankha o chakrani mang kwthwi. Patimungno twi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. Patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo MLA Cup Knockout Football Tournament ni final match thwngjakha Katasora SB School ni playground o. Paithago champion wngnai rokni yago yapharjakha 50,000 cash rang tei trophy. Asolni football tournament o manjakha TTAADC ni CEM Ronald Debbarma, Montri Brishaketu Debbarma, MDC Jiten Debbarma, MDC Suraj Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Abai kheno asolo khlaijakmani MLA Cup Knockout Football Tournament no twi kok sanani thangwi Montri Brishaketu Debbarma sakha, chini siklarokni khao thwngmungrokno teibo swkangwi tlangnani bagwi. Abo bai hasteni sikla siklirok phemuni manwi khwnwini haksalwi tongnai. Asolo purbo simna bisingni kainwi borokni bisingo kaisa hinkhe champion wngkha tei kaisa hinkhe runner up wngkha. Champion tei runner up rokno yapharjakha trophy. MLA Cup knockout tournament khlaijakmani chini Katasora Rwngnok Nokhlao, July masni 20 tarik ni simi o match chengmani. Chini Simna constituency o kwlaijak joto VC ni team o jagao chwng rilaikha. Kaham kwrwng khaino tini o final match paikha. Naharmung kaisano chini Tiprasa jara sikla tongnairokno thwng rwngo teibo bwkha habrinani bagwi o jagao without hire, kuno hire naiyawi joto VC ni no chini jara thwng bai hai khe ba football o interest chini cherairok bwswk bang obo chwng tini chaitogwi nailaimani tongo. Simna o belai kheno football ni protibha. Hwnkhe chwng nukha tini o jagao chini Purbo Simna VC ni duita team, tini o jaga kaisa team runners, kaisa team champion wngkha. Naharmung amono amo teisa norokno ma saphiro je chini Tiprasarok jara kamio tongnairok bahai khe thwngrwngni hapharo teibo interest kha hapnani amono chini naharmung, aboni bagwino chwng tini o jagao chini borom gwnang CM phai sokphaijak. Puilan tini bo tongo, tini bo tongo, bono belai kheno hambai ma rio. Chini MDC Sir Rabindra bo tongo. Tei chini tei khoroknwi MDC oro phai sokphaijak. Belai kheno energetic chini takhuk Suraj bai Jiten no bo hambai ma rio. Tei chini jara oro phai sokphaijak chini sub zonal chairman chini bai Sibanjali tei chini others rok no jotono hambai. Tei chini khela committee tei aswk sal kwrwngma romwi borok je samung khai tongmani, sal brum brum o jagao nangwi tongmani borokno belai kheno hambai ma rio. Tei o jagao chini sangbadik bondhu rokno bo hambai ma rio. Tei proshasonno bo belai kheno hambai. Chini o match chwng phainai bisi rogo bo teibo naithothok khai khainani bagwi chwng obosoi chaithoknai. Hwnkhe tinini o final match o je champion wngnai rokno congratulation tei runners up wngnai rokno bo congratulation, karon aswk kwbangma team, prai 21 ta team ni bisingo borok duita team tini o jagao runners bai champion wngkha. Champion rokno chwng prize money hisabe 1 lakh tei runners up rokno 50,000, obo hai khe chwng rijak. Sir Runel Debbarmano chini volunteer section risa riwi yachakainai oboni yagulo MLA Kamal Subhash Debbarmani. Simnani simi boyarni kokthum chini khorang. Bisramganj ni RDO office oprapjakmani tei malkhung swbai sukrub khlaijakmani patimung patikha. Patimungo sago dukhu mankha khoroksa TSR jawan. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Bisramganj sakham nogo. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe swbai sukrub khlaijakha, abono twi tabuk phano swrai swrai wngya kho. Paithak koktwma swijakmani jora twi sago dukhu manaino sakham nogo saknaijagwi tongmani koktwma. Abai patimungno nugwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha phla kaphla. 5টা 5-এ একজন টিএসআর পূর্ব জয় রিয়াং নামে আমাদের এমার্জেন্সিতে এসছে। ওনার হাতে, বাম হাতে চোট পেয়েছে। তো ওনাকে ট্রিটমেন্ট করে আমরা ছেড়ে দিয়েছি। উনি এমনিতে এক্স-রে অ্যাডভাইস করে ছেড়ে দিয়েছি। ম্যাডাম, কোথা থেকে এসেছিলেন? এসপি অফিসের সামনে কিছু একটা ঘটনা ঘটেছে, আমি ওইটুকুই জানি। পুলিশ নিয়ে এসেছে? না, উনি নিজেই এসেছেন। নিজে এসেছেন। ড্রেস ছিল না? হ্যাঁ। Bureau Report, Chini Khorang. Tangso Dharmanagar CITU Division Committee ni Luaji Chakma bai chengphrangni jwngjal tei smart meter rosanani sanmungo Dharmanagar TGTA office bwskango jolimungni misil tei khadumani phunuk laikha Electricity Consumers and Employee Welfare Association. জবাব চাই, জবাব দাও, জবাব তোমাদের দিতেই হবে। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, ইনকিলাব জিন্দাবাদ। এই হয়রানির বিরুদ্ধে ইনকিলাব জিন্দাবাদ। বিদ্যুৎ গ্রাহক কর্মচারী কল্যাণ সমিতি দিচ্ছে ডাক। A salo Dharmanagarni chengphrang bedek bwskango damni romwi khadumani phunuk laikha. Khadumani phunukmani jorao kok sanani thangwi bodolni adongrok sakha, hasteni tongkosong lukurok jwngjalo kwlaijak smart meter ni sep samno twiwi. Abo hai kheno a salo kok sanani thangwi tabukni haste haphangni dalbidal samung humungno sejakmani kok sakha. Abono twino tongphlajak tangsal Dharmanagar amchai. BJP দলের পক্ষ থেকে ধন্যবাদ র‍্যালি আয়োজন করেছে, অভিনন্দন জানাই তাদের। গতকাল এই ডবল ইঞ্জিন সরকারের অন্যতম জোট শরিক আইপিএফটি আলাদা ত্রিপুরা রাজ্যের স্লোগান দিয়ে আগরতলায় মিছিল এবং সভা করেছেন। জোট সরকারে থেকে আলাদা রাজ্যের দাবিতে মিছিল সংগঠিত করেছেন এবং জোট মন্ত্রিসভারও তিনি অন্যতম সদস্য। বিজেপি দলের পক্ষ থেকে আইপিএফটিকে অভিনন্দন জানিয়ে ধন্যবাদ র‍্যালি করবেন না? চিনির দাম অস্বাভাবিকভাবে বেড়ে গেছে। রেশন শপে চিনি নেই আজকে গত কয়েক মাস যাবত। কেরোসিন আজকে বাজারজাত হচ্ছে না, বাজারে নেই, রেশন দোকানে নেই কেরোসিন। ধন্যবাদ র‍্যালি করবেন না? গ্যাসের সিলিন্ডার, রান্নার গ্যাসের সিলিন্ডার গত 4 মাসে 89 টাকা বাড়িয়েছে। কোথায় ধন্যবাদ র‍্যালি? ত্রিপুরা রাজ্যের বেকার যুবকদের বিরুদ্ধে যুদ্ধ ঘোষণা করেছে। কোনো নিয়োগ নেই, স্থায়ী নিয়োগ নেই, সমস্ত নিয়োগের দরজা বন্ধ করে দিয়ে কর্মসংস্থানের সুযোগ সংকুচিত করেছে। সেই জন্য আপনারা ধন্যবাদ র‍্যালি করবেন না? আমরা যে বিদ্যুৎ দপ্তরের সঙ্গে দাঁড়িয়ে আছি, রাজ্যের বামফ্রন্ট সরকার 1200 অনিয়মিত কর্মচারীকে নিয়মিত করেছিলেন, অসংখ্য ইঞ্জিনিয়ার নিয়োগ করেছিলেন, অসংখ্য তৃতীয় শ্রেণীর কর্মচারী নিয়োগ করেছিলেন এই ত্রিপুরা state electricity corporation লিমিটেডে। অধিক শুল্ক নেওয়া হচ্ছে কেন? বিজেপি সরকার জবাব দাও। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। সারচার্জের নামে অধিক শুল্ক নেওয়া হচ্ছে কেন? বিজেপি সরকার জবাব দাও। তার মূল্য বৃদ্ধি, smart meter installation নিয়ে যে দীর্ঘদিন থেকে আপনারা Bureau Report, Chini Khorang. Nogo borok kwrwisani sep naharwi nogo habwi kainwi gas cylinder, inverter, ri chum tei kubun manwirokno khogwi tlangkha sikorokni bodol. Patimung Lephunga thana bai khobjak Lephunga amchaini koktwma. Camera ni bokhok sida thang mane no dofra khapra sijagwi tongo. Tei bad baki sap. O nwng online no order khaibo? Ni online no order khaio. Naigina obo? Naigina? Karle? Aswkni patimungno twi kok sanani thangwi nokni nokphang saka nogo kwrwisani sep naharwi sikorokni bodol nogo habwi manwi khwnwi kainwi gas cylinder, inverter tei ri chum khogwi tlangmani koktwma. Patimungni yagulo koktwma rohorjakha police no. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Lephunga thanani police. Mo khokjakma hwnkhe thanai mas ni aswk date to saimaya, tamni nogo kwrwi. Thanai mas o? Thanai mas rogo ta nogo kwrwi. Erpore khokjakha thanai mas o, hwnkhe o mas o bo idani hapkhana borok kajoi ri rok bo kwrwi wng thangkha onekta. Tam tam manwi rokom khaimne? Manwi hwnkhe to first to hwnkhe gas kwma hwnwi khna. Ang to nogo kwrwi a somoyo. Ang bo to ani bwrwini para thangjak. Hwnkhe yang babu song boro tongya. Borok bo to chamaila se tongo, Patni o. Hwnkhe ba saimalaiya. Buphuru koi tarigo jani kwma kha hwnkhe salsa babu song nogo phailai phuru borok khe gas duita kwmajak nukha. Gas duita kwmajak no phuru chwng aphuru thana o FIR rok khaiya kho. Hwnkhe gas duita kwma bo sabo kemisa kwma khna hwnwi. Wansuk kha tamni aswk guruttopurno riya, important riya. Aswk manwi rok twlang liya na. Teisa phuru nokni borok rokno yang twi lai phuru hwnkhe gate rok khulukjak nukha, doga khulukjak nukha hwnkhe sahor kha. Sahorwi pai naimani, ani room ukuluk digi abo last o phunukgano. Hwnkhe ajikholo bo inverter rok kwrwi. Hwnkhe inverter kwmajak kha, aphuru hwnkhe uanama sisa wng thangkha. Inverter to gas kwma kha, inverter kwma kha hwnkhe chwng thana o tamo missing complaint rikha ta. Nokni robbery case ni. Hwnkhe erpore thanani borok rok tabuk Tai tam tamo manwi rok kwma kha emne? Manwi kwma kha gas, hwnkhe inverter, inverter ri, rignai 50 ta set ani bwrwini. 50 ta. Tai casual je chumani ri rok, jemon, tamo nai, casual ta bwrwi rokni. Hwnkhe aborok kwma kha hwnkhe ani bo blazer rok, hwnkhe kalabarni je mukumu, gamla, chwraino je first achai phuru tukurmani a gamla rok sudu kwrwi. Gamla, jemon dek, amtwi rok, amtwi manwi rok kwbangma manwi kwma kha. Hwnkhe Ashirbad phuru kalabari phuru chwngno je gift rwbaimani lukurok. Hamjagwi keba chajagwi hamkraini bagwi rwmani aborok bo kwrwi kha. Amtwi rok hwnkhe tai jemon bibhinno chikon chikon manwi rok bo tongo. Kenchi, jemon chakur. Emne chosma gori rok. Winter season ni je ri tongmani. Borok chukti. Hwnkhe oro haino iko koyekta simi tong rwk sita. Kalebari ni manwi. Je 50 ta set rignai. Hwnkhe nini je Bureau Report, Chini Khorang. Village Committee chongbarino twi joto returning officer rokni kaisa kok sapana khlaijakha. A kok sapanani bisingtwi chongbarini guidelines rokno twi khlai rwjakha workshop. Gap, it's a long gap, and after that it is going. Principal responsibility is to Aswkni tang bwtangno twi kok sanani thangwi khoroksa officer sakha, kok sa pandao chongbarini jorao bahai khe samung khlainai tei tamo tamo saktharmung naharnani nangnai aborokno twi sajakha koklam hwnwi. একটা মিটিং নয়, আমাদের টিটিএ, ডিসি, যে ADC village committee আছে, village committee election এনসুইং আছে আমাদের। এই প্রসঙ্গে যারা রিটার্নিং অফিসার আছেন, তাদের সঙ্গে আমাদের একটা ওয়ার্কশপ আছে regarding the preparedness of election. তো এই প্রসঙ্গেই আজকে রিটার্নিং অফিসার যারা আছেন, that is the BDOs of all concerned blocks, তো তাদেরকে এখানে আহ্বান করা হয়েছে, তাদের ডাকা হয়েছে, তাদের প্রিপেয়ার্ডনেস নিয়ে আলোচনা এবং কি কি করণীয়, rules and regulations observance কি কি হবে তাদের, model code of conduct কি অবজার্ভ করবে, nomination paper how to receive, how to deal with, then scrutiny of nomination papers, তারপর contesting, list of contesting candidate ইত্যাদি বিষয় যে রয়েছে, সেই বিষয়গুলি সম্পর্কে তাদেরকে অবগত করানো এবং পরবর্তীকালে যে ইলেকশন হওয়ার পর যে কাউন্টিং প্রসিডিওর আছে, কাউন্টিং প্রসিডিওর নিয়েও হয়তো আলোচনা হবে এখানে। তো আমাদের যারা রিসোর্স পার্সন আছেন, ওনারা আলোচনা করবেন। তো এই বিষয়ে state election commission আজকে কনসার্ন বিডিওদেরকে নিয়ে এখানে বসছে। Commission, the 2026 Village Committee. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchakbo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phainai pai phaidi. Gopinath Jewellers, Hariganga Bosor Road, Agartala. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsalo amchaini pukhrio kuphungsa khe mankha khoroksa borokni mangkwthwi, bini mung Uttom Chaudhary, bini tongthai Sabro Manikar amchai, patimung Kumarghat Pandit Deen Dayal Sarani amchaini koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Tangsalo MLA Cup Knockout Football Tournament ni final match thwngjakha Katasara SB School ni playground o. Paithago champion wngnai rokni yago yapharjakha 50,000 cash rang tei trophy. Bisramganj ni RD office sokropjakmani tei malkhung sobai sokrop khlaijakmani patimung patikha. Patimungo sago dukhu mankha khoroksa TSR jawan. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Bisramganj sakham nogo. Tangsalo Dharmanagar CITU Division Committee ni Luaji Chakma bai Chengphrani jwngjal tei smart meter rosanani sanmungo Dharmanagar TCTA office bwskango jolimungni misil tei kharmani phunuk laikha Electricity Consumers and Employee Welfare Association. Nogo borok kwrwisani sep naharwi nogo habwi kainwi gas cylinder, inverter, ri chum tei kubun manwirokno khogwi twlangkha sikorni borok. Patimung Lephunga thana bai khopjak Lephunga amchaini koktwma. Village Committee chongbar no twi joto returning officer rokni kaisa koksa panda khlaijakha. A koksa pandani bisingtwi chongbarini guidelines rokno twi khlai rwjak workshop. Tabuk koktwma sukrubwi. University of Science and Technology Meghalaya tei North Eastern Space Application Centre ni luaji chakma bai palaijakha National Space Day 2026. Asalni panda manjakha USTM Vice Chancellor Professor G D Sharma, School of Applied Sciences Dean Professor Inamul Karim, Physics Head of the Department Doctor Hari P Joshi no khobwi tei kubun professor tei student rok. Abo hai kheno kwbangkuk student rokno yapharjakha sokha tei borom. Bureau Report, Chini Khorang. Prepaid Smart Meter Recharge, chwngpherangni sep sapno twiwi tangsalo CPIM Udaipur bwkhaksi committee ni twidulmung bai talbidal lahar lampra berai Udaipur Electricity Office bwskango kharmani phunukha. Asalni pandao manjakha CPIM bwkhaksi committee ni tangphang Dilip Dotto no khobwi tei kubun adongrok. Aswk kok sana thangwi CPIM bwkhaksa committee ni tangphang Dilip Dotto sakha Central tei Haste haphang chwngpherangni sep sapno private khlainani naitongkha. Abo hai kheno customer rokni kok wansugwi smart meter bad khlainai tei kwcham digital meter kiphilwi tubunani bagwi sanmung tisakha. সঙ্গে আলোচনা করে, তাদের সঙ্গে পরামর্শ করে তারাও স্বীকার করেছেন যে ত্রিপুরা দরকার আলোচনার মাধ্যমে সেই পালাটামাতে একটা বিদ্যুৎ কেন্দ্র প্রতিষ্ঠিত হয়েছিল। কার আমলে? যখন মানিক সরকার ত্রিপুরা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী। ওই মনারচর বিদ্যুৎ কেন্দ্র কার আমলে হয়েছিল? বামফ্রন্টের আমলে। এক কথা, অনেকগুলি বিদ্যুৎ উৎপাদন কেন্দ্র প্রতিষ্ঠা করেছে বামফ্রন্ট সরকার, এবং এর ফলে ত্রিপুরার যে মানুষের বিদ্যুতের যে চাহিদা, সেই চাহিদা পূরণ করা হয়েছিল। শুধু আমাদের রাজ্যের মানুষের চাহিদা না, আপনারা জানেন, এই পালডাঙ্গা বিদ্যুৎ কেন্দ্র হওয়ার পরে আমাদের রাজ্যের বিদ্যুৎ, ত্রিপুরা রাজ্যের বিদ্যুৎ, পালডাঙ্গার বিদ্যুৎ সুদূর বাংলাদেশে বিক্রি করা হতো। ভারতবর্ষের বেশ কয়েকটা রাজ্যে ত্রিপুরা থেকে তার বিদ্যুৎ কিনে নিত। সারপ্লাস উদ্বৃত্ত ছিল ত্রিপুরা রাজ্যের বিদ্যুতের অবস্থা। এটা হলো বামফ্রন্ট সরকার, ওটা মানিক সরকার, নৃপেন চক্রবর্তী, যশবন্ত, তাদের সরকার যখন ছিল, এই হলো ত্রিপুরা রাজ্যের মানে বিদ্যুতের অবস্থা ছিল। আপনারা শুনেছেন। Udaipur ni simi Rajib ni kokthum chini khorang. Rajakhor agulino jam kwrwi khlaina bagwi traffic bereni bwkhak twi tom tom tisai twlangmano kebengwi tangsalo Electric Auto Rickshaw Worker Union ni twi dolmung bai Rajakhor agulini City Center bwskango dam tham romwi kharmani phunukha. Asalni pandao manjakha Vivekananda Bichar Manch ni achukphang Biplab Kar tei Electric Auto Rickshaw Worker Union ni achukphang Imam Hussain rok khobwi tei kwbang adong rok. Permission, permit দেওয়া হয়েছে কেন? জবাব চাই, জবাব দিন। আমাদের চালার পারমিশন দিতে হবে। আমাদের কোনো জায়গায় বাধা Asolo kok sanani thangwi Vivekananda Bichar Manch ni khoroksa adong sakha, Rajakhor agulino naithothok tei jam kwrwi khlainani bagwi traffic berengni bwkhak twi tom tom malkhung rok sal kisasuk swkang tisawi twlangjakmani. Abo hai kheno auto tom tom malkhung rok traffic berengni bwkhak twi tisawi twlangma bai malkhung sonairokni jwngjalo kwlainani nangkha hwnwi. যে আপনারা জানেন যে আজকে কিছুদিন ধরে আমাদের প্রশাসন থেকে একটা অভিযান চালু হচ্ছে, যে আমাদের পঞ্চায়েতের মধ্যে যে গাড়িগুলা, যে নাম্বারগুলা দিয়েছেন, সেই গাড়িগুলাকে আগরতলা শহরের মধ্যে প্রবেশ করতে দিচ্ছে না। আমরা তার জন্য আমরা কোনো অভিযোগ করছি না, কোনো সমস্যায় আমরা চাইছি না। আমরা আমাদের সরকারের কাছে দুটো তিনটা প্রশ্ন আমরা করতে চাই এবং তার উত্তর আশা করি আমাদের সরকার আমাদেরকে দেবে। প্রথমত হলো, আজকে আগরতলা শহর যে যানজট সৃষ্টি হচ্ছে, তার জন্য কে দায়ী? আমার প্রথম প্রশ্ন, তার জন্য কে দায়ী? তার জন্য কি সরকার দায়ী, নাকি প্রশাসন দায়ী, নাকি যারা গাড়িগুলোকে বেচেছে তারা দায়ী, নাকি যারা আমাদের মতো সাধারণ শ্রমিক, খেটে খাওয়া মানুষ, দিন এনে দিন খেয়ে ঋণগ্রস্ত হয়ে গাড়ি কিনেছেন, তারা দায়ী? প্রথম দাবি। দ্বিতীয় দাবি, আমাদের আগরতলা শহরের বসবাসকারী যারা আছেন, তাদের কাছে শোরুম বিভিন্ন প্রতারণার মাধ্যমে আমাদের আগরতলাবাসীকে কাউকে বিশালগড়ের নাম্বার দিয়েছেন, কাউকে গ্রাম পঞ্চায়েতের নাম্বার দিয়েছেন, কাউকে শহর গেসুয়া কোনো গ্রাম পঞ্চায়েতের নাম্বার দিয়ে দিয়েছেন। আমি জানতে চাই, সেই নাম্বারগুলোকে শোরুম কোথা থেকে সংগ্রহ করলো? যদি আগরতলা শহরের কাগজ দেখে সেই শোরুম সে রেজিস্ট্রেশনগুলা কোথায় থেকে আনলো? নিশ্চয়ই আমাদের সরকারের কোনো প্রতিনিধি সেই কাগজগুলা দিয়েছেন, যে রেজিস্ট্রেশনগুলা দিয়েছেন, তারা নিশ্চয়ই সেই কাগজগুলাকে দেখে সই করেছেন এবং রেজিস্ট্রেশনটা দিয়েছেন। আমরা জানতে চাই, আগরতলা শহরবাসীকে ওই পঞ্চায়েতের নাম্বার দেওয়া ইলেকট্রিক অটোগুলা কার মাধ্যমে বিক্রি হয়েছে এবং সেই কাগজগুলা কে দিয়েছেন? ব্যাটারি চালিত শ্রমিক দপ্তর জিন্দাবাদ। পরিবহন দপ্তর আমাদের কাছে আবেদন, শহরের অটো, ব্যাটারি চালিত অটো। Rajakhor agulini simi Narayan ni kokthum chini khorang. Phainai 29 August salmari o National Sports Day palaijaknani thangwi tongo. Tangsalo kaisa kokthum panda khlaio o kokno sakha Youth Affairs and Sport Department ni Deputy Director Prabal Kanti Deb. রায়। আমরা আজকে বিশেষ একটা প্রোগ্রামের জন্য আমরা এখানে Kokthum panda khlaiwi borokni tangbadangni kokno sakha, aboni logi logino hasteni sikla siklirokno thwngmung bai kwrwngwi tangnani bagwi dal bidal samung bwtang yago naharjakha hinwi. এই প্রোগ্রামটার নাম হলো বিকশিত ভারত যুবা connect sports addition. তা আমরা সবাই জানেন যে 29 আগস্ট আমাদের জাতীয় ক্রীড়া দিবস আমরা উদযাপন করি। এই দিনটি আমাদের কিংবদন্তি হকি খেলোয়াড় ও জাতীয় ক্রীড়া আইকন মেজর ধ্যানচাঁদজির জন্মবার্ষিকী উপলক্ষে উৎসর্গীকৃত। তবে এই বছর আমরা 27শে আগস্ট একটা বিশেষ কর্মসূচির আয়োজন করছি। সেটা সারা ভারতে, সারা দেশে যুব সমাজের অংশগ্রহণ, ক্রীড়ার উন্নয়ন ও জাতি গঠনের উপর বিশেষ গুরুত্ব দিয়ে মহাসমারোহে জাতীয় ক্রীড়া দিবস উদযাপন করা হবে। তো এই ভাবনাকে সামনে রেখে সারা দেশে বিকশিত ভারত যুবা connect sports addition কর্মসূচি আয়োজন করা হয়েছে। তো এই কর্মসূচির মূল লক্ষ্য হলো দেশের যুব সমাজ, ক্রীড়াবিদ ও ভারতের ভবিষ্যৎ প্রজন্মকে একটি অভিন্ন মঞ্চে নিয়ে আসা। এই কর্মসূচির আওতায় দেশের প্রতিটি জেলায় দুটি করে কলেজে যুবা কানেক্ট কর্মসূচি আয়োজন করা হবে। ত্রিপুরাতেও আমাদের আটটা ডিস্ট্রিক্টে আমরা আটটা কলেজ অথবা আটটা এই স্কুলে মিলিয়ে আমরা এই কর্মসূচি করব। এর বাইরেও আমরা এনআইটি আগরতলাতেও আমরা এই কর্মসূচিটা করব। 27শে আগস্ট একটা বিশেষ কর্মসূচির আয়োজন করছি, সেটা district youth officer মাই ভারত, আমাদের পশ্চিম Rajkot Agartala ni simi Narayan ni kokthum chini khorang. Old Agartala ni kaibrwi VC no Belbari block ni under o twlangjaknani sanmungo phainai 26 August salmari o Ashram Agartala lahar kotor Madhobari amchaio salsani bagwi lahar kasunani thangwi tongo non political organization. Tangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi borokni sanmungno twi srai srai khe sawi khwnarwkha lukurok. Borokni sanmungno dakti dakti rwjaknani bagwino phainai 26 August salmari o salsani road block khlaijaknai hinwi. O organization uddesho hwnkhe chini 2022 salo je notification khe kokmani chini Old Agartala block ni je chairta VC Belbari block o thanai. Amo hai khe chini sara Tripura o 33 ta VC tongo. Gaboni khe chini chairta khokjago. Chwng 4 bosor naikha, 2022 ni simi chwng jotto official achukbaikha. Block ni BDO kok saka, SDM bai kok saka, kagoj bo rwkha, DM bai thangkha, director bai malaikha, minister bai malai thangmani chwngno malaina sujug rwliya, aboni bagwi chwng tini rasta lama block khainani bagwi chwng baddo wngkha. Mane je chwng sorkari babe je kagoj kokmani, 22 salni simi hwnkhe se chengra kokya, chwng o chairta bosor bwswk official achukhana, aboni pore phano chwng bini kunu phol mayani bagwi khali thangkha khe upor mohol no singdi, upor mohol bazar o hai rw hwmang hwmang, a upor mohol bai kok salaina hwnwi chwng 26 tarikh o kaisa road block khailainai, chini Ashram Agartala road, Madhabo, chini somoi tongo phungni 6ta ni simi yang 5ta jora, saring 5ta jora sini time rijak. Aboni bisingo jodi high level je himnani rok phai swngbai kok saka ba chwng ro sanai, haiya khe chini bo je phaiyasak chwng choli tongnai, amo hai chwng joto target nalaikha. Karon obo ani nini sakni matter ya, o jaga chini bobisot tongo. Chini tai kaisa point hwnkha hwnkhe ST certificate o swi tongkha village council. Ar PRC o khe swi tongkha gram panchayat. Hwnkhe khoroksa borokni kagoj dui rokom baki wngnai. Abono twibo chwng malai sulaio, chini jwngjal kaisa ya, oro kaisa jwngjal, khali jwngjal jwngjal mang tongkha. Hwnkhe abono laisumang laisumang abono twibo chwng kosto malaijak, kunu suraha maya. Chini revenue circle bo seklang thangkha, gwlaina tongmani Rani Godoro. Omo hai khe aste aste chwngno sob dik theke no deprive khai tongkha. Aboni bagwi chwng nai naikha, joto digi laisui naikha, bono sai naikha, wngya, bono sai naikha, wngya hwnkhe. Chini o je Panchkoirpur ni chairta VC, Radha Mohanpur, Poschim Radha Mohanpur, Bardhaman Thakur, tai Dupsara VC. O chairta VC ni borok jotono kok salaimani bisingtwi chwng tabuk kaisa non political organization khai phano chwng o fight na khaikhinai, hinwi uansuklai chwng 26 tarikh no thik khe chwng target nakha. Chini joto jagano kagoj rwjak, SP no rwjak, SDPO no bo rwjak, joto thana rwjak, SDM no bo rwjak chwng, jotono knowledge o rwjak, chwng 26 tarikh o road block phano sasinai. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai NLFT ni adongrok borokni manthaino twiwi phainai 28 August salmari o lahar kotor tei rail line kasunani thangwi tongo. Tangsalo kaisa kokthum panda khlai o kokno saka silai batham yakarwi phainai sengkrakrok. Abo hai kheno a salo kokthum panda khlai borokni sanmungno twiwi srai srai khe sawi khwnarwkha. Aboni logi logi no borokni manthaino dakti dakti rwjaknani sanmung tisaka. আমরা লিডারে সবাইকে আমি অনুরোধ করেন, 27 তারিখের প্রোগ্রামে কিছু আমি বলবেন, অত আমি বলতে চাই না। সরকারে 27 তারিখে আমরা যে প্রোগ্রামে বর্মুরা, এরপরে বেরগুডাস, বর্মুরা সাধুপাড়া, বেরগুডাস ট্রেন রুট, ওই জায়গায় কেউ না জায়গাটা আমি কিন্তু মানে ইনফরমেশনও করে না আমি, মানে আগেরও করছে কয়বার করব, ওই কারণে কেউ জায়গা দিতাম না। ওই সময় কিন্তু আসা যাওয়া করতে পারবো অ্যাম্বুলেন্স, এরপরে fire service, police প্রশাসন গাড়ি, এরপরে বিআর, এরপরে কিন্তু হাতিয়ারটা আসা যাওয়া করার দেব, কোনো আমি হাতিয়ারটা আমি হাতিয়া আইতে যাইতে ওইটা আমি মানা করি, কিন্তু গাড়ি খালি গাড়ি ঘোড়া আপ ডাউন করানো যাইত না। এরপর আরো একটা কথা, যেটা আমার গ্রুপে যদি লোক হইলে 27 তারিখ উপস্থিত হইব, যেটা আমার গ্রুপ যদি না হয়, পাবলিক যদি হইলে কিন্তু 27 তারিখ কেউ লোক হইতো না। একটা কথা আপনি মিডিয়ার মধ্যে আমি বলতে চাই, জানতে চাই যে গতকালকে যেটা দাদা আমার নামে যেটা মানে একটু খারাপ কথা কইছে, আমার এগেনস্টে পার্সোনাল ভাবে, এরকম ভাবে দাদা তোরে আমি অনেকবার কইতেছি, এরকম তুমি কথা বলবেন না। নিজের কেমনে ভাবে কইছে ওইটা নিজের জানার দরকার ছিল। যদি আপনি না জানেন, আমার ফোন করো, আমার কন্ট্যাক্ট নাম্বার নিও। কে কইছে? একজনে এটিটিএফ সুপ্রিমো, তাইনের নাম কইলো না, আমি দাদা কইতেছি তাইনারে। নামটা কি? কার? যার নাম বলেছে? ওগুর নাম হইছে, আপনি তো মিডিয়ার মধ্যে দেখছে, কালকে আমার নামে অনেক কি মানে তাইনে ব্যবহার করছে, তবু আমি তাইনের নামে কইতাম না। তাইনে আমরা দাদার সমান, আমরা একজন লিডারের তাইনে সুপ্রিমো, আমি তাইনের নাম কইতাম না, অর্ডার করলে তাইনে মনে বুঝা যাইব, অত নাম কইতে দরকার নাই। তাইনে জানবো ওই বিষয়, তাইনে নিজের হ আমি কইছে, আমি যদি কইলে আমি জানবো, তাইনে যে কইছে ওই বেটা জানবো। Bureau Report, Chini Khorang. 48 Koromsora BJP mondolni twidulmung bai haste haphang chengpherangni bill mukub khlaimano twiwi Longtrai Valley ni Manughat hatio khlaijak kaisa hambai rally. Aswkni rally o manjakha Dhalai district ni BJP President Patiram Tripura, Mandal President Sanjay Debbarma, Jai Bahadur Rupini, Poritos Debbarma no khobwi tei kwbangma adongrok. আমরা আজকে মনুবাজারে করমসরা মণ্ডলের উদ্যোগে আমাদের পূর্ব কর্মসূচি অনুযায়ী রাজ্য সরকারকে অভিনন্দন জানিয়ে আমরা আমাদের র‍্যালি আমরা করেছি। এখন আমাদের সভা হবে, বাজার সভা হবে। মূলত গত 21 তারিখ আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহার নেতৃত্বে এবং মাননীয় বিদ্যুৎ মন্ত্রীর নেতৃত্বে বর্ধিত বিদ্যুৎ বিল সম্পূর্ণ 100% মকুব করার জন্যে আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির পক্ষ থেকে সারা রাজ্যে রাজ্য সরকারকে অভিনন্দন জ্ঞাপন করছি। আমাদের এই কর্মসূচি সমস্ত বাজারে হবে, শুধু মণ্ডল স্তরে নয়। মণ্ডলে যতটি বাজার আছে সেগুলিতে আমরা র‍্যালি এবং বাজার সভা করব, সেটাই ছিল আমাদের কর্মসূচি। তো বিরোধীরা সেখানে বিভ্রান্ত করার চেষ্টা করছে, ঘোলা জলে মাছ ধরার জন্য চেষ্টা করছে। এরকম আসলে যে রাজ্য সরকার বিদ্যুৎ বিল বাড়িয়েছে সেরকম তো না, এবং বিদ্যুৎ নিগমও সেটা বাড়ায়নি। বিদ্যুৎ বিল নির্ধারণ করে ত্রিপুরা ইলেকট্রিসিটি regulatory commission, তারাই নির্ধারণ করে, তারাই আয় ব্যয় হিসাব সমস্ত কিছু ঠিক করে 4 বছর অন্তর অন্তর, 3 বছর বা 4 বছর অন্তর অন্তর বিদ্যুৎ বিল নির্ধারণ করে। তো সেটা রাজ্য সরকার মানে বাড়িয়েছে বা বিদ্যুৎ দপ্তর বাড়িয়েছে, সেরকম কথা বলে বিরোধীরা বিভ্রান্ত করার চেষ্টা করছে। আমাদের আহ্বান যে বিরোধীদের এই যে মানে মিথ্যা, কুৎসা, অপপ্রচারে যাতে বিভ্রান্ত না হয়, তার জন্য আমরা রাজ্যবাসীকে আহ্বান জানাচ্ছি। Longtrai Valley ni simi Keroni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chewi naitongdi Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন, এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. I can laugh. I can run. I have a voice. I know. I can shout. I can vote. I am now 18. I will decide. Every vote is important. Mine is important. I will go to vote. My generation goes up first. We know our responsibilities. Come on, let's walk. Hand in hand. শহর থেকে গলি, গ্রাম থেকে পাহাড়, we are now 18, আমরা new voter. Golini simi bising kami tai hasuk, we are now 18, chwng le new voter. কাকে ভোট দেব সেটা একান্তই আপন, গণতন্ত্রের ছবি আমরা যুব জনগণ। Sabono vote nai abo sakni saichung, lukuraidani sati chwng le sikla lokusong. আমরা youth, আমরা নতুনের ছোঁয়া, আমরা মোটিভেট করব রাজ্যের হাওয়া। Chwng le youth, chwng le kwtal sibjak nobai, chwng le motivate khainai hasteni boya. Yeah. মোটিভেট করব রাজ্যের হাওয়া। Chwng le youth, chwng le kwtal thepjak nobai, chwng le motivate khainai hasteni baya. রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। গোপীনাথ জুয়েলার্সে শুরু হয়ে গেছে অক্ষয় তৃতীয়া special exciting offers. এই অফারে পেয়ে যাবেন 22 ক্যারেট সোনার গহনার মজুরিতে ফ্ল্যাট 7% অফ, হীরের গহনার মজুরিতে 50% ছাড়, আর রূপোর গহনার মজুরিতে 15% ছাড়। আর হ্যাঁ, অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, আগরতলায় হরিগঙ্গা বসাক রোড, শিলচরে সেন্ট্রাল রোড আর শ্রীভূমিতে স্টেশন রোড। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া। অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব।